Hello guys and welcome back. Dito lang yan sa aking YouTube channel. Kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, don't forget to hit the like button, subscribe button, at higit sa lahat sa notification bell for you to be notified sa mga susunod na mga happenings. Welcome, ito po ang NS Reaction. And for today, episode number 4 na tayo, kaagad-agad sa pagpapatuloy ng Kidnap series. Kung maalala nga natin, nung previous episode, ang dami mga nangyari, no? Ang dami nangyari nung previous episode. Yung si Plum na tatay nung nasasakdal. Kung hindi ako yung parang sinakdal lang wala sa oras ng tatay ni ni Q. Oo. Nandahil lang naman pala dun sa isa pang karakter, Ay nako. Pero yun nga guys, no, if si Q ay nagsisik ng revenge laban sa tatay niya, mas makikita natin dito kung paano nga ba yung ginawang takbo ng proseso. 'Di ba? Lalong-lalo na dun sa... Sige, kaya ko to. Ano ba yan? Nalalaglag na naman yung mic ko. Lalo na nga dun sa pagiging proseso nga kung paano nga ba makakapaghigante, 'di ba? At paano nga rin ba maisasakatuparan nga yung mga ganitong pangyayari. At sa nakita nga rin natin nung previous episode, alam mo yon, tinanggap na ni Min yung offer na yung offer ni Q, 'di ba? Na para doon nga sa, alam mo na. Saan pa ba? Doon sa may tawag doon sa ransom, doon sa ransom. So, by the way, highway, pagpapatuloy na natin ang kabuuan ng kwento sa episode number 4. Tara na, part number 1 kaagad-agad in 3, 2, and 1. Let's play. ตัวละครพฤติกรรมสถานที่หน่วยงานวิชาชีพและเหตุการณ์ต่างๆในซีรีส์เรื่องนี้เป็นเรื่องสมมุติที่สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นโดยมิได้มีเจตนาชี้นำหรือส่งเสริมการกระทำใดๆที่เกิดขึ้นในเรื่องโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทีมก็อยากให้มึงพักก่อนวะ ผมไม่มีทางเลือกแล้วจริงๆอ่ะมึงมาดูที่นี่กันแล้วกันต้องการเท่าไหร่ 300,000 ครับ 200,000 300,000ฉันชอบนายมากนะอยากมาทำงานกับฉันไหมคนจ้างเขาตอบกูมาแล้วนะเขานัดให้มาเจอพรุ่งนี้เลยอ่ะ ไอ้ลูกตำรวจนั่นมันอยู่ไหนไหนพวกมึงบอกว่ามันอยู่กับพวกมึงไงพวกมึงจะตกไปกับกูอย่างนั้นเหรอเดี๋ยวคิวทำแบบนี้ทำไมก็เพื่อพ่อมึงไงคุณแน่ใจใช่ไหมวันนี้คือสิ่งที่ลูกคุณต้องการจริงๆอ่ะคุณแน่ใจแล้วฟรีผมเลยคิวไอ้เมียนโอ้ยขอโทษเฮ้ยนั่นพ่อผมไม่ได้รับเงินจากผู้หญิงคนนั้นผมรู้จักพ่อผมดีที่มึงให้กูเรียกค่าไถ่ตัวมึงเพราะมึงไม่อยากให้พ่อมึงไปเสี่ยงคดีนี้ใช่ไหม ถ้ามึงจะไม่ทำอ่ะมึงไม่ต้องทำคิว โอเคคิวกูจะเรียกค่าไถ่ตัวมึงเองito na ถึงคชายืนยงวิสุทธิ์ตอนนี้ลูกชายของคุณอยู่กับเราถ้าอยากให้ลูกชายของคุณปลอดภัยเราทำตามที่ระบุไว้ทั้งหมด 1. ห้ามแจ้งตำรวจและนักข่าวเกี่ยวกับเรื่องนี้ 2. เตรียมเงินสดจำนวน1 ล้านบาทไว้รอจนกว่าเราจะติดต่อกลับไปอีกครั้งและ 3. ถอนตัวจากคดีที่กำลังรับผิดชอบอยู่ตอนนี้ทั้งหมดsige, say-sayin natin kasi importante yun 'di ba? Importante na maisa-isa natin yung ano nga ba to? Yung mga bagay na yun, iisa-isahin natin. Sige. Ano nga ba yung mga nakasulat sa mga reglamento? ห้ามแจ้งตำรวจและนักข่าวเกี่ยวกับเรื่องนี้ 2. เตรียมเงินสดจำนวน1 ล้านบาท So in other words, wag daw magtatawag ng reporter. Ano nga ba yun sinabi? Wag daw magtawag ng pulis at ng reporter. So yun yung una, number 2. ไว้รอจนกว่าเราจะติดต่อกลับไปอีกครั้ง 2. เตรียม Ulit, เงินส number ดจำนวน 2. 1 ล้านบาท Sa number 2, magpe-prepare ng 1 million
sa iba, ano?ไว้รอจนกว่าเรา Cash จะ to ติดต่อกลับ dapat. มาอีกครั้ง และ 3. ถอนตัวจากคดีที่กำลังรับผิดชอบอยู่ตอนนี้ทั้งหมด หากไม่ทำตามนี้ เราจะไม่รับผิดชอบความปลอดภัยของชีวิตลูก Ano daw? Number 3, หาก number ไม่ทำตา 4. มนี้ เราจะไม่รับผิดชอบความปลอดภัยของชีวิตลูกชายคุณ It's a test of being a good father. Tingnan natin. Magandang test ito, ha? Maganda to kasi it is a test of being a good father. Kung talaga nga bang concerned siya or hindi. Kasi sa mga nakikita naman natin, even in the first episode pa lang, parang halata namang walang concern si tatay kay anak, 'di ba? So, ito test of ano to eh. Basta may test siya na tinatawag para dito sa mga to. Pero yun yung titingnan natin all throughout sa magiging takbo nga ng storyang ito. So, let's continue.พี่ไม่กล้ายิงหรอกใช่ปะกับการใช่อะไรอีกอะวันนี้กูอยากนอนตะแคงอะจริงๆแล้วกูชอบนอนตะแคงมากกว่า แล้วนอนตะแคงแล้วมันจะมัดแขนยังไงแล้ว มานี่ Mapagkusa naman siya eh. Oo. ได้ Kasi kaya nila tinatalian, it is to prevent the sleepwalking incident, 'di ba? Ng mga nangyari nung episode number 2, 'di ba?แล้ว Nauntog pa nga. เฮ้ย กูต้องนอนท่านี้ทั้งคืนนะ เมื่อยตายห่าไปดิ มึงจะไม่มัดไหมล่ะ ถ้าเกิดมึงนอนละเมอขึ้นมาทำไงใครรับผิดชอบ กูไง ไม่เอานอนดีๆแล้ว นอนแบบปกติแล้วหันกลับมาโอเคเอารางวัลไป Good night Gusto ko tuloy yung aso. แล้วมึงว่าพ่อมึงอ่านจดหมายหรือยังวะ กูว่าถ้าเขาเห็นจดหมายแล้วอ่ะ ก็คงไม่ข่าวถอนตัวเองอ่ะ Sa tigas ng ulo niyan mukhang hindi, ha? ง่วงว่ะ บอกตัวเองก่อนเถอะรีบ Oh shoot. นี่มึงกลัวเสียงปืนจริงๆเหรอ แล้วมันจะแคร์อะไรนักหนาวะ มันห่วงอะไรไม่เข้าเรื่อง นอนแล้ว แล้วใครบอกว่ากูแคร์มึง Ano daw? แล้วใครบอกว่ากูแคร์มึง ไม่ใช่ความฝันฉันมั่นใจกับทุกเรื่องราวที่ผ่านไปเป็นคนไม่รู้จักเป็นคนที่ Naka-AirPods na siya eh. Ngayon pala nilabas yung title. It's trademark owner. Okay. ข่าว
ต่อไปเรากลับมาที่เรื่องของโกดังเฮโรอีนค่ะล่าสุดวันนี้พลตำรวจตรีคชายืนยงวิสุทธิ์ย้ำกับสื่อว่าทางตำรวจกำลังเร่งหาหลักฐานเพื่อทลายเครือข่ายเฮโรอีนทั้งหมดให้ได้โดยยืนยันว่าจะเพิ่มกำลังพลเพื่อเข้าสอบสวนเรื่องนี้อย่างจริงจังท่านคะความคืบหน้าคดีเฮโรอีนเป็นยังไงบ้างคะเรากำลังหาหลักฐานเพิ่มเติมเพื่อที่จะส่งอัยการอยู่นะคาดว่าน่าจะอีกไม่นานนี้น่าจะหาหลักฐานเพิ่มเติมแล้วก็หาคนที่กระทำความผิดมาลงโทษตามกฎหมายได้อย่างแน่นอนพ่อมึงยังไม่ลาออกอีกเหรอลองแกล้งโทรไปถามดูไหมล่ะปลอมเสียงไปก็ได้ถามว่าได้จดหมายหรือยังกูเขาอ่านแล้วล่ะ Nabasa na niya? ต่อยมวยไหมWalang suntukan na. Punching bag lang dapat. มาอีกข้างนึงเบาๆดิ Sabi na eh. Walang suntukan dapat to eh. Oy! Pag board yan, nananakit pala, no? Oh! เฮ้ยอย่าเวอร์ดิขึ้นมาเฮ้ยนั่นเกียวใหญ่เลยนะมึงอ่ะมาเอาจริงแล้ว Tanga ka, wala kang gloves, uy. Dapat tinodo mo na Leng tuloy masabi ko. Leng tuloy masabi ko. Mali. Ano pangalan niya? Q, ayun, okay. Dapat tinodo mo na Q. Si Leng yung nabanggit ko na pangalan. Nakakainis. Tuloy na nga tayo. Kalokohan na tayo dito. Para siyang bata sa boxing ring, no? แผลไม่มีปัญหาอะไรนะคะ เรียบร้อยดี ครับ ขอบคุณครับ เดี๋ยวเชิญญาติที่ห้องการเงินด้วยนะคะ เก่งมากปังจ้าพ่อพระเอกเดี๋ยวรอข้างนอกนะไปจ่ายเงินก่อนไปซ่ากันดีกว่าไปเดี๋ยวรอรับยาที่ช่องถัดไปนะคะ มินใช่ไหม พี่เสือเหรอครับ คุณยาดาให้โทรมาถามว่าพร้อมทำงานหรือยัง Oh. เม่นไหนๆก็หายแล้วเนี่ยอยากไปไหนเปล่าไปดิมาแล้วเม่นพรุ่งนี้พี่ต้องไปเริ่มงานที่ใหม่แล้วนะงานอะไรอ่ะสตันเหรองานร้านอาหารอะแต่เป็นงานประจำจากนี้ดูแลตัวเองดีๆเม่นดูแลตัวเองได้อยู่แล้วไม่ต้องห่วงมึงไม่ต้องห่วงหรอกเดี๋ยวเม่นอะดูแลเองไปปังสาเล่น Yun lang. ไม่ถึงข้าวเนี่ย Magkapatid na to. กูว่า Kakalukuhan na ไม่ไว้ใจกู ขนมจีนมาแล้วค่ะพี่มิน โหซื้ออะไรมาเยอะแยะขนาดนั้นนะมีแต่ขนมที่ช่องนั่นแหละ ช่วย ขอบคุณมากนะจีนมานี่พี่หายห่วงขึ้นเยอะเลยวันนี้ฝากดูแลด้วยนะพี่ไม่รู้ว่าพี่กลับดึกเปล่าได้เลยพี่มินเดี๋ยวจีนช่วยดูให้ส่วนมึง
ทำตัวให้มันดี เออ Patay. รู้แล้วนะ Behave lang daw ah. จีนอ่ะนี่ เก็บเดี๋ยว 100ปังที่ร้านนี้เก็บไว้เผื่อซื้ออะไรกิน ขอบคุณค่ะ พี่ไปก่อนนะ ไม่ดื้อไม่สนนะ ดูแลบ้านให้ด้วยนะ Yung itsura มึงก็ niya. ทำตัวให้มันดีๆแล้วกันนะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย เที่ย จ้าว ดีๆนะคะ ขี่รถดีๆนะใส่หมวกกันน็อกด้วยจ้า งั้นวันนี้เราดูซีรีส์พี่มินกันดีกว่า ดูแหละ Okay. Wow, ang angas. หน้าที่ของนายคือดูแลความเรียบร้อยในโซนของตัวเองให้ดี ถ้าเกิดปัญหาขึ้นให้รีบเข้าชาร์จทันที พยายามเคลียร์ด้วยการคุยก่อน ใช้กำลังเป็นอย่างสุดท้าย เข้าใจหรือเปล่า ครับพี่ คุณยาดาพร้อมออกเดินทางแล้วครับ คุณยาดาไปไหนหรอครับ เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องของนาย นายห่วงเรื่องของตัวเองเถอะ ดูแลหน้าที่ของตัวเองให้ดีก็พอ ครับ Which is malagim. Malagim yun. Kung papakinggan natin, kung narinig natin ng maayos, medyo malagim yung kahihinatnan ng storya. Oo, no? Kasi may hawak siyang baril eh. Dahil lang dun talaga yun. Okay, tuloy na nga tayo. Ang dami ko na naman daldal mamaya. Ay, nagigit! Iwan tayo naman Ate ah. เดี๋ยวนะจีนรู้ได้ไงอ่ะว่าคือมิน เห็นแต่คอยนะ นี่ไง พี่มินเขามีขี้แมงวันตรงนี้ เริ่มตั้งแต่รูปร่างก่อนเลย พี่มินนะทั้งไหล่กว้าง Ay, หุ่นดีสุด nag-i-imagine. ๆใส่ใจคนอื่นแบบ You, bakit ganyan ang imagination mo? You!ไม่เห็นเท่ตรงไหนเลย Ah? จริง Okay. ถ้าไม่มีพี่คิวอ่ะก็คงไม่มีสิ่งแบบนี้หรอก ไอ้มิน น้องมึงแม่งเท่กว่ามึงนะเว้ย โห ก็เป็นไข้เหมือนกันเนาะแต่กูไปเอายามาให้ มิน กู Ano kayang sasabihin niya? O abangan natin yan maya-maya lamang, no? Dahil, yun nga, no? Nag-start na siya dun sa work niya kay Miss Yada, no? Na yun yung unang offer, Kung hindi ako nagkakamali, kung yun yung kauna-unahang offer, na kung makikita nga natin dito, wala na siyang kawala, no? Wala na siyang kawala kasi hinahanap na siya ng trabaho. 'Di ba? Hinahanap na siya ng kanyang pagtatrabahuhan, which is itong kay Miss Yada na kung saan ay nangutang si Min ng nasa 300 hanggang 600,000 na pera. Ano? At yun, so nakita rin naman natin ng mga reglamento o ang mga agreements, mga ganyan. Batay nga dun sa mga sinend o batay nga dun sa sulat na nasaksihan nga natin kanina, ay mukhang may isa nang hindi nasunod kaagad, ano? O, may isa na siyang hindi nasunod, may hindi na nasunod yung tatay ni Q na isa dun sa mga kasunduang yon, at yun ay dun sa
pag-back off dun sa mga cases. Kasi mahirap nga naman talaga kapag i-case-anay na, 'di ba? Pagka may kaso ka nga naman, ito yung pinakamahirap, ano? 'Di ba? Na mahirap mo nang resolbahin once that you got there for so many times. 'Di ba? And as for me, mahihirapan din talaga ako kung ako yung nasa ganung pwesto. 'Di ba? Mahihirapan din ako umalis sa ganung posisyon. 'Di ba? Kaya ganun lang talaga, guys. At kung iisipin din naman natin, marami siyang marami siyang nilagay sa reglamento katulad nito, yung wag iuulat sa pulis, pero parang hindi lang 3 yun eh. Marami pa atang reglamento eh, kasi doon sa nakita natin parang 4-5. Kung hindi ako nagkakamali, kung pwede ko munang balikan yung nakasulat na doon sa reglamento ba yun? O doon sa basta doon sa sinulat nga. Parang hindi lang 3. O kung 3 lang talaga, 3 lang. Oo, ayun, pakita natin 3 lang talaga yung nilagay. 3 lang talaga yung nandyan sa dyan sa kasunduang yan. Kaya akala ko 4. Sorry. Akala ko 4 eh. So, by the way, highway, ito na tayo. Idire-diretso na natin kagad ang istorya sa part number 2. Ito na po ang pagpapatuloy ng Kidnap series in 3, 2, and 1. Let's play.เป็นไรวะเนี่ยเม่นมีอะไรคุยกับพี่ได้นะพี่ไม่บอกใครหรอก ขนมจีนอ่ะไม่คิดจะมองเป็นเทพ wait lang เป็นไรวะเนี่ยเม่นมีอะไรคุยกับพี่ได้นะพี่ไม่บอกใครหรอก ขนมจีนอ่ะไม่คิดจะมองเม่นเท่อย่างพี่มินบ้างปะสอนกันบ้านมาทุกวันเนี่ยเม่นชอบจีนอ่ะดิชอบอะไรไม่ได้ชอบ แหมเม่นพี่เห็นนะตอนดูหนังอ่ะเม่นมองแต่ขนมจีนไม่ดูทีวีเลย Ay, malakas ang observation. Makanya. ขนมจีนเมื่อกี้ตอนพี่มินขี่มอไซค์ใช่ปะยิ้มอะไร Nakakaisip ka ng paraan kahit kayo lumalabas ha. ที่สองเป็นไงเม่นได้นี่โอเคลองดูเม่นลุยระวังเม่นระวังค่อยๆเลี้ยวไปค่อยๆเลี้ยวเม่นค่อยๆเลี้ยวโอเค Muntik na siya talaga doon kanina, no? Uh-oh. ไปไหนมาเฮ้ยมึงใจเย็นก่อนกูมีอะไรให้ดูด้วยกูถามว่ามึงพาน้องกูไปไหนมาก็แค่ไปฝึกขี่มอไซค์เองแค่เหรอมึงใช้คำว่าแค่เหรอมึงรู้ไหมว่าโรคที่เม่นเป็นมันมีความเสี่ยงอะไรบ้างแล้วถ้าเม่นเป็นอะไรขึ้นมามึงจะรับผิดชอบยังไงพี่มินวันนี้จีนก็ช่วยดูอยู่ตลอดนะไม่มีอะไรเสี่ยงกับเม่นเลยจริงๆอ่ะจีนรู้ใช่ไหมว่าพี่ไว้ใจจีนขนาดไหนแล้วทำไมไม่ห้ามกันวะพี่แม่งผิดหวังในตัวจีนมากเลยวะพ่อกับพี่มินแค่ออกไปขี่มอไซค์อ่ะมันผิดขนาดนั้นเลยเหรอขนาดหมออ่ะยังไม่บังคับเม่นเท่าพี่เลยก็เพราะพี่ไม่อยากให้เม่นเป็นอะไรแล้วไงเม่นไม่เข้าใจเหรอวะอะไรระวังได้ก็ระวังดิเม่นพี่ห่วงเม่นนะเว้ยก็เลยขังอะนะไม่กล้าให้ทำอย่างอื่นเลยเหรอถามจริงยังเห็นเม่นเป็นคนอยู่ปะพี่ไม่เคยคิดจะเข้าใจเม่นเลยอ่ะเม่นUh-oh. เม่น
ม่นออกมาคุยกันก่อนเม่นเม่นเอาจริงดิเม่นโอเคยอมแล้วก็ได้เม่นไม่ต้องเปิดก็ได้นะแต่เราเคยคุยกันแล้วไม่ใช่หรอว่าเม่นจะไม่ล็อกห้องอ่ะเม่นเกิดอะไรขึ้นมามันอันตรายนะเว้ยเม่น overprotective kasi si kuya eh. Oo. เม่นออกมาคุยกันดี Overprotective kasi yung kuya. Kaya ganun lang. Mistake din naman niya. Oh. Masyado siyang protective. Gets nyo? พี่มินจริงขอโทษจริงๆนะจริงรับเงินวันนี้ไว้ไม่ได้หรอก ไม่เป็นไรเก็บไว้กลับบ้านไปก่อนไปมันดึกแล้วนี่พวกกูทำผิดขนาดนั้นเลยเหรอวะมึงถึงได้พาทุกคนขนาดเนี้ยกูออกไปทำงานเหนื่อยแทบตายเพื่อหาเงินมาดูแลทุกคนแต่นี่คือสิ่งที่มึงทำเอาไว้คิวมึงพาน้องกูไปเสี่ยงที่ไหนก็ไม่รู้แล้วมึงมาว่ากูพาเนี่ยนะเสี่ยงอะไรวะวันนี้ไม่มีใครเป็นอะไรเลยมึงอย่าเวอร์ได้ปะทุกคนมีความสุขมากก่อนจะกลับมาเจอมึงอะทุกคนมีความสุขมากเพราะมึงไม่ได้แคร์ใครเลยไงมึงแคร์แต่ความรู้สึกตัวเองมึงไม่ได้สนใจน้องกูเลยด้วยซ้ำว่าน้องกูจะเป็น sobra ka na kuya ha ไม่แคร์คนอื่นอะวันนี้มึงได้เห็นเม่นยิ้มเม่นหัวเราะหรือยังเป็นไงวันนี้เราขี่มอเตอร์ไซค์เท่ปะที่บอกว่ามึงทำเพื่อน้องมึงอ่ะมึงแน่ใจเหรอเม่นเขามีความสุขแหละที่พี่แบบมึงอ่ะYan kasi. แม่นลงไปกินข้าวกันพี่เตรียมข้าวไว้ให้แล้วจะได้กินยาแม่น Wala ka bang susi ng kwarto? เม่นOh shucks เม่นลุกก่อนเม่นอย่าเพิ่งหลับดิเม่นได้ยินพี่เปล่าอะไรกันหรือเปล่าอ่ะยุ่งเรื่องของพยาบาลให้หน่อยเม่นตื่นก่อนเม่นอย่าหลับมินอย่ายุ่งกับกูคนไข้ฟื้นแล้วนะคะคนไข้เป็นไข้หวัดธรรมดาครับนอนให้น้ำเกลือสักพักก็กลับบ้านได้แล้วครับมันไม่เกี่ยวกับการติดเชื้อที่แผลของหัวใจเม่นใช่ไหมครับไม่เกี่ยวเลยครับญาติสบายใจได้สาเหตุที่เป็นอย่างนี้อาจจะร่างกายยังพักฟื้นไม่เต็มที่ภูมิคุ้มกันยังต่ำอยู่ขอบคุณครับงั้นหมอขอตัวก่อนนะครับ First kasi niyan lakad yun outside eh, di ba? เป็นดีขึ้นแล้วพี่มินพี่ขอโทษนะวันเนี้ยที่โมโหใส่อ่ะเจมี่ขอโทษด้วยนะที่ไล่กลับบ้านไปแบบนั้นนะไม่เป็นไรพี่มินจริงเข้าใจเอาจริงพี่มินมันไม่มีอะไรเลยด้วยซ้ำวันนี้ถ้าฝนไม่ตกอ่ะเล่นน่ะโคตรมีความสุขเลยรู้ป่ะได้ออกไปข้างนอกได้ฝึกขี่มอไซค์เน้นว่าเม่นน่ะดูแลตัวเองได้แล้วจริงๆนะไอ้ข่าววันนี้ยิ้มเยอะเลยเหรอใช่พี่นี่มีหลักฐานด้วยคล่องเชียวนะไอ้มินกูอยากให้มึงมาเห็นกับตาว่ะว่าตอนเนี้ย
น้องมึงแม่งเท่กว่ามึงนะเว้ย ถ้าไม่มีพี่คิวอ่ะก็คงไม่มีสิ่งแบบนี้หรอกอย่าลืมไปขอโทษเขาด้วย ใช่พี่มิน พี่อ่ะด่าเขาแรงเกินไปเหมือนกันนะ ขอโทษอะไรโตๆแล้ว แค่นี้ก็ไม่คิดอะไรคิดน้อย Grabe แล้ว ka, hoy! Bababa mo yung pride mo, uy, wag ako. อาการเป็นยังไงแล้วเมื่อไหร่จะกลับห้องตัวเองเนี่ยนี่เห็นว่าห้องไม่มีประตูจะเข้ามาตอนไหนก็ได้งี้ Oo nga, sira yung pintuan. พี่อยู่เฝ้าไง เม่นดีขึ้นแล้ว ถ้าให้นอนเต็มอิ่มก็คงหาย เพราะฉะนั้นปล่อยเม่นไปนอนเถอะ Okay. Oo nga, patulugin mo na. Ay, wala. Maot mahabag ka naman. Responsable naman yung kapatid mo. Overprotective ka lang. Okay. Kill. งั้นกูเข้าไปนะ คิว กูเห็นคลิปแล้วนะ ขอบคุณมากๆนะที่พาเม่นออกไปวันเนี้ยเม่นมีความสุขมากจริงด้วยว่ะ คิว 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 โห นี่มันก็เป็นไข้เหมือนกันเนาะตัวร้อนจีเลยว่ะรอนี่นะ เดี๋ยวกูไปเอายามาให้ มิน กูขอโทษจริงๆนะเว้ยที่กูพาเม่นไป ไม่เป็นไร ไม่โกรธแล้ว กูขอโทษมึงเหมือนกันมึงเนี่ยต้องดูแลตัวเองนะเม่นไม่เป็นไรแล้ว กูก็โอเคแล้วนอนพักไปเดี๋ยวกูไปเอายามาให้เห็นไหมเอาดีไปก่อนหัวน้องไปก่อนนะ Yan kasi ang mahirap pag naulanan. Di ba? มีใครรักกูเหมือนที่มึงรักเม่นอ่ะดีกูคงต้องการอะไรอีกแล้ว Aw. I love that line. I always love that line. Oh my gosh, this is my first time. Wow. First time. Grabe lang kasi. On my end. Naintindihan ko kasi kung gaano siya ka-protective sa kapatid niya eh. Pero kasi alalahanin natin that it is not, I think so ha, I think lang naman. Whenever we see a bike, when we are riding the bike, it relates to the heart kasi, 'di ba? Eh dahil kagagaling lang, tamang motor nga lang muna. Palagay ko lang. Hindi naman po ako health professional to say that matter, okay. So, sa nakikita rin natin kanina, kahit ko konti lang yung nilagay ko dito, ano lang parang nakita natin kung paano binaba ang pride ng bawat karakter nga dito sa kwentong ito at kung paano nga rin ba nakita ni Min si Men na nakangiti with the help of Q. And alam mo yun, dapat nga talaga magpasalamat na lang si Q kasi dapat nga magpasalamat na lang si Min to make it happen. 'Di ba? Kasi alam mo yun, mahalaga ito para sa bata. Nakakatulong ito sa kanya dahil gusto niya matuto kung paano magmotor eh. 'Di ba? And with that note, alam niyo yun, nung una akala malalaglag or something, 'di ba? Pero hindi naman pala dun inabot. And sa mga nakita rin natin kanina talaga, nakita natin kung paano yung alagang kapatid, 'di ba? Yung alaga ng kapatid, 'di ba? Na
na hindi yun matutumbasan ng kahit sino eh. Diba? O by the way, Highway, pagpatuloy na natin, idire-diretso na natin kaagad-agad ang istorya sa part number 3 in 3, 2, and 1. Let's play! Kill. Ito na yung alagang Min.อีกครั้ง Ang pangit yung tsura ko sa screen. ผมไปเอาเสื้อมาให้มาใส่เสื้อก่อน Oh, pinasuot na sa kanya yung ano. Yung t-shirt, correct me. Yung hindi ewan ko kung hoodie. ตัวนี้มันห่วงไม่ใช่เหรอ เฮ้ย โอ้ไง ห้ามใส่ตัวนี้น้องกูซื้อให้ อะไรของมึงเนี่ย กูบอกว่าห้ามใส่ไง เฮ้ย ใส่ไปเถอะเสื้อมันอุ่นอ่ะใครจะได้ลงไว Talaga ba all black tayo ngayon? ๆคิวคือ กูขอโทษนะเว้ยที่ทำอะไรไม่ค่อยคิดอะเนี่ยวุ่นวายกันหมดเลย กูต่างหากกูพูดแรงไปอ่ะขอโทษนะที่จริงกูต้องขอบคุณมึงมากกว่าที่ทำให้เม่นมีความสุขได้ขนาดนั้นกูเป็นพี่มันแท้ๆกูยังทำไม่ได้เลย ใช่เลยมิ้นไม่แค่อยากเท่เหมือนมึงอะมันบ่นกับกูทุก5 นาทีเลยนะถ้ามึงอยู่ด้วยอะมันคงจะสนุกกว่านี้ โกหกไม่เป็นไม่ต้องทำนะ จริงๆมิ้น Ano ba sinabi niya? Wait lang, hindi ako nakatingin dun eh. มันบ่นกับกูทุก5 นาทีเลยนะถ้ามึงอยู่ด้วยอะมันคงจะสนุกกว่านี้ โกหกไม่เป็นไม่ต้องทำนะ จริงๆมิ้นเล่าให้กูฟังว่ามึงชอบมาวุ่นวายชีวิตมันอะไม่ค่อยได้ออกมาข้างนอกแบบนี้เลยพี่มินไม่ค่อยยอมอะแต่จริงๆผมก็รู้แหละว่าเขาเป็นห่วงแต่เม้นเข้าใจนะว่ามันเขาหมดไปเพราะอะไรสำหรับกูอะเงินพี่ดีนะมิน กูมีแค่เม่นนะกูเลี้ยงตัวเองกูเลี้ยงมันมาเอง ที่จริงกูไม่รู้ได้วยซ้ำว่าการเลี้ยงเด็กคนหนึ่งมันต้องทำยังไงแต่จริงๆกูกลัวมากเลยนะกูกลัวว่ากูจะทำชีวิตเม่นพังกูกลัวว่าสิ่งที่กูทำมันอาจจะไม่ถูกหรือมันอาจจะไม่ดีสำหรับเม่น ไม่หรอกมินถ้ามีใครรักกู
เหมือนที่มึงรักเว้นนะชีวิตนี้กูคงต้องการอะไรอีกแล้วอะ แค่จากนี้ไปเราไม่ไปนะให้เป็นคำสัญญาว่าทุกวินาทีจะดีจะมีแค่เรา นี่ก็กินยาด้วยนะเริ่มแดงแล้วนอนไปเลยไม่ติดอ่ะอ้าวHuwag ako, boo. Boo? Sino si boo? Huwag ako, Q. แค่มีมือเธอที่คอยสัมผัสเป็นหนึ่งคำบอกรักที่ผูกใจของเราเอาไว้ด้วยกันแค่จากนี้ไปเราไม่ไปเลยให้เป็นคำสัญญา Grabe yun, no? Grabe yun, napapasandal na yung ulo ko dito. Feeling ko may balikat dito, eh. Grabe din kasi, no? Oo, grabe din yung, ano na yun, yung itong pinakitang moment sa atin, di ba, na this is one of the softest moment for me. Oo. I will admit this, ha. I am going to admit this right now na what we've seen was this one of the softest moments ng Kidnap series na nakikita natin ngayon, 'di ba? Dito sa buong 4 episode series. Isa ito. Meron din ng previous episode na softest moments, which was yung nakita natin nga before the end, 'di ba? So ito, tingnan na natin. Pagpatuloy natin. นี่มันเสื้อที่ผมซื้อให้พี่มินไม่ใช่หรอหรือว่าก็คิวมันเป็นไข้อ่ะเสื้อตัวนี้เห็นว่ามันอุ่นดีก็เลยให้คิวยืมใส่ Need an explainer. ไม่ดิ ขนมสำหรับคนป่วยมาแล้วค่ะเอ้าพี่มินไม่ไปทำงานเหรอ ให้ไปไงล่ะบ้านมีแต่คนป่วยเนี่ยก็ต้องอยู่บ้านดูแลดิ เห็นไหมพูดป่วยปั๊บเลย ถ้าอยู่กับคนแบบนี้ก็เห็นไหมพูดป่วยปั๊บเลย ถ้าอยู่กับคนแบบนี้ก็โมไม่ได้ มันไหนยังไงวะเว้นว่าจะเช็คงาน Oh, อะไรกินไม่ได้จริง that movie day. นานๆอยู่พร้อมกัน อาหารมาแล้วจ้า Oh, dito corn beef, eh. เริ่มกันเลยนะ Corn beef tayo dito, eh. Alam na niya ang gagawin niya, eh. So that pag nakarinig siya ng putukan, hindi siya matatakot. Diba? Or pag may nakita siyang may scene na magbabarilan. เป็นความลับที่ถูกซ่อนไว้ที่ฉันไม่ค่อยเข้าใจได้เลยไม่ใช่ความลับอีกต่อไปมันใช่ความรักฉันแน่ใจจากคนไม่รู้จัก มึงกลัวเสียงปืนไม่ใช่หรอไม่มีแล้วนะหมดละ ที่เคยตามมาไม่ใช่ความฝันฉันมั่นใจกับทุกเรื่องราวผ่านไปเพียงคนไม่รู้จักเป็น Ang
cute niya ang cute nilang magpa-cute talaga, no? Ang galing niyang magpa-cute as in, ang galing niya. No doubt bakit ako nagagalingan sa kanya.ป้อนขนาดนี้ยังปากเลย ไม่ใช่แหละอย่าไปขี้แมลงวันมันต้องขนาดนี้เลยปะเนี่ย Ano daw? It's more of a caring. Diba? More of caring and more of understanding. Yung mga nakita natin dito. Why? Number one, nakita natin kasi kung gaano nga baka understanding, ka very demure yung mga nangyari nga kanina during these comforting moments, no? What I mean is, mahirap nga naman talaga magkasakit, di ba? Mahirap nga naman talaga magkasakit to the certain extent na yung way of caring dapat nandun. Diba? Yung aalagaan mo, aalagaan ka. Diba? Yung alam mo yun yung hinahanap ng ibang tao eh. Yung may nag-aalaga sa kanila pag panahon kapag sila'y nagkakasakit, diba? Or yung may mga taong aagapay sa kanila para sila rin ay pare-parehong gumaling. 'Di ba? May mga ganyan. May mga ganiyang moments tayo mga nakikita dito na it is not just about on how caring a person was, but we are also looking for what we're looking at that moment earlier was a scene full of realization. Why? Number one, there were many things happen in the previous part, right? Number one, Min got mad because of Q taking Men and Jean on the outside, riding on a motorcycle. That's number one. Number two, it got rained, right? So yun yung isa sa mga consequences nga rin. And number three, pagagaling lang nung tao, inilabas ka agad. Well, let's understand on that. Gusto niya kasi, di ba? Gusto kasi niya. So hindi natin mapipilit yung tao. Hindi rin naman natin masisisi yung tao kung gusto niya. Di ba? May mga ganyan tao kasi na kapag gusto niya, aayaw ng iba. Hindi natin pwedeng piliting na gano'n. Hindi natin pwedeng sabihin na, oy, bawal sa'yo to. Huwag mong gawin yan. Hindi gano'n. Diba? The best way to tell in order for you to do a good approach is that, yes, do it, I'm supporting you. Diba? Ganun lang naman eh. Ito kanina nakita natin how harsh Min was. Diba? How very mean was. Diba? So yun yung nakita nga natin kanina. And to the certain extent of caring, diba? Nakita rin natin kung paano nga ba yung naging flow. Ang ganda ng flow eh. Honestly, ang ganda-ganda ng flow ng story. Yet yun nga yung caring nga rin kanina. Kaya nga full of caring tong part number 3 eh. Kasi nakita natin how Min is caring Q during the movie night/movie afternoon or day. Parang ganon. Kasi unang-una, syempre yan ay may trauma sa kanya yun eh. May trauma sa kanya yung mga baril na pumuputok. Diba? So, by the way, before anything else, let's continue the entirety of the story. This is the final part. In 3, 2, and 1, let's play. Here we go. Three years ago, ay mukhang may flashback. May flashback nga. Ba't gumaganon yung aso?
Ano? Nagulat ako. Okay. Ito lang pala. Ay! Sino?ผมเจอหลักฐานแล้วครับ ผมเจอหลักฐานว่าลูกชายผมไม่ผิดแล้ว นั่นคุณภูมิใช่ไหม ใช่ครับ วันนี้คุณช่วยมาพบผมหน่อยได้ไหมครับ ผมอยากจะเอาหลักฐานทั้งหมดนี้ส่งให้กับคุณ ขออนุญาตครับท่าน ท่านครับ พวกเราต้องรีบไปกันแล้ว จะให้ผมไปพบคุณที่ไหน กินอะไรหน่อยไหมไม่กินอ่ะ กูไม่ค่อยกินข้าวเช้าอ่ะ มันหนักท้องอ่ะ ก็รู้ว่าไม่ชอบกินข้าวเช้า ก็เลยเตรียมขนมไว้ให้ไง นี่ ช็อกเข้าไปช็อกอยู่ไปจ้ะ แป๊บนึงนี่มือไม่ว่างเห็นไหมเนี่ยตัดเล็บอยู่Ganyan din ba kayo mag-cut ng nails? Ako hindi pa ganyan eh. Pag nail biting ako eh. Minsan, pero hindi. Sharap! Ang cute! Ang cute ni Len! Sorry, ang cute ni Q. เอาออกให้ ออกยังเนี่ยไม่ออกว่ะติดหนึบเลยทำไมไม่ใช่แล้วนี่มันขี้แมลงวันกูอันเหรอ มันต้องขนาดนี้เลยปะเนี่ย Ngayon lang. ล้างแบบอะไรก็ตั้งแต่ตัดเล็บมือแรกแล้วอ้าว What? มีมือถือกินเองหยิบมาให้แล้วฝากก่อนยังไม่เสร็จกินได้กันไหมมีหลายชิ้นเลย Nakatambay na pala siya. Oo na lang. Pambira ka, men. 3, 2 action เฮ้ยเฮ้ยว่างอีกมึงโอ้แจ็คบอกแล้วไงเฮ้ยคุณจะไปไหนปล่อยฉันผมบอกแล้วไงผมไม่มีทางยอมให้คุณไปกับเพชรพิรุธคนเดียวหรอกปล่อยฉันนี่มันปัญหาของฉันเป็นตายไงเรื่องของฉันมาแล้วสินะตัวดีเฮ้ยลงมาไปเฮ้ยang OA คุณมีแมลงเยอะขนาดนั้นเลยเหรอวะโอ้ยขนาดดีเล่นไปก่อนยังไม่สั่งคันเลยไอ้เจ้าตายซะเถอะGrabe แจ็คคุณโกรธฉันอยู่ไม่ใช่หรอทำไมคุณต้องทำขนาดนี้ด้วยที่ผ่านมาฉันทำไม่ดีคุณไว้แท้ๆทำไมคุณยังได้ปกป้องฉันขนาดนี้ Improve up. Mukhang improvisation to. Hey! Ano yan? Direct pakikat! Direct! Ala, kinat na nga! พี่มินกับพี่คิวนี่เป็นเพื่อนจริงเหรอ ไม่เหรอ มันไกลคำว่าเพื่อนมามากแล้ว ไปสืบมาให้ได้ว่าจุดอ่อนของไอ้กระชามันคืออะไร ผมขอลาออกจากงานนี้ได้ไหมครับ วงการนี้เข้ามาแล้วนายออกไปไม่ได้หรอก คนที่ชื่อมินน่ะเขาเป็นคนของคุณเหรอ คนโปรดของฉันเลยล่ะค่ะ นี่เป็นพวกเดียวกับคนที่คิดจะฆ่าพ่อกูเหรอ ที่ผ่านมาไม่รู้จักกูเลยใช่ปะ
พี่มินมันเป็นคนยังไงวะคอยแต่ปกป้องคนอื่นแต่สุดท้ายตัวเองเจ็บเองถ้าพี่มินชอบพี่คิวจริงๆอ่ะพี่คิวจะโอเคปะ Mukhang simula na ng ano, no? Simula na ng mas papalapit ka. Oo. Kasi as time passes, as episodes are going in, diba? Alam mo yun, grabe lang eh. Kasi it shows how their love story was. Eh. Ang ganda lang ng ipinakita sa atin dito all throughout. And I admit on that note. Why? Kasi once na pinakilig na tayo dito, walang kawala na tayong lahat dito eh. Diba? Kaya nga sabi ko, Direk, ikat mo na yan! Direk! Ikat naman talaga ni Direk dun sa editing. Oo, ang talino naman masyado. Diba? And that proves that they are getting closer. Diba? That proves that they're getting closer right now. Pansin nyo? Kasi ako yun yung una ko napansin eh, na as day passes, as this story happens, nakikita na natin how closer they were for each other and how they were going through each other. Ano? And sa mga nakikita nga natin kanina dito sa part number 4, yung role-playing lang, yung role-playing moments nila, kahit mukha sila may mga sakit pa rin ng colds pa rin, o colds pa rin yun. Kasi tingnan nyo naman yung suot kanina, diba? Naka-long sleeves pa rin eh. Kaya yan. Natutuwa ako sa kanilang tatlo dito sa story na ito. Natutuwa ako kay Min, kay Men, kay Q. Natutuwa din ako kay Jean dito sa episode na ito. Pero nabubuisit tayo dun sa mga moments nga kanina ng katulad nga nung... Pero hindi, wait lang. Nagulat ako ha kasi to the certain point, parang si Mr. Katcha. Si Mr. Katcha, pinakita nga kanina, parang it has a message from someone na may nagpipicture sa kanila from afar. Diba, na nandun lang sa urgent sale house na tinatawag nga na nakalagay doon. Pero ang tanong, napaniwala kaya ang tatay? Feeling ko hindi eh. Kasi iniutos ng masyado eh. 'Di ba? At nararamdaman ko kung sino nag-uutos ha. Nararamdaman ko kung sino nag-uutos kay Mr. Katcha. Oo. I have a theory right now. Theory talaga eh, no? Nararamdaman ko na alam niya ng palusot ito. And then si James ang inutusan niya. Ramdam ko eh. Ramdam kong si James yan eh. Diba? I have only one theory. Paano to nalaman ni Mr. Katcha at paano niya nagawang mapasalamatan yung espiya ni Mr. Katcha. Pwede yun eh. Pwedeng si James ang gumawa nun eh to make it happen. Kasi alam niya kung saan nagtatago eh. Diba? Mautak. Natutuwa, as every episode happens, natutuwa tayo, namamangha tayo, at the same time, kinikilig tayo dito sa kwentong ito. Kaya guys, samahan nyo muli ako sa susunod na linggo natin na pagsasama-sama sa ika-5 episode naman natin. As time passes, lalong-lalo na nga sa magiging moment nga na magkakabukuhan na. Diba? About nga dun sa restaurant na yan. So by the way, highway mga ka-NS, ako po si Nathaniel Subida at kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, don't forget to hit the like button, subscribe button at higit sa lahat sa notification bell for you to be notified sa mga susunod na mga happenings. And guys, maraming salamat po sa inyo nga po naging pagsama sa akin. Dito lang yan sa episode number 4. Ako po si Nathaniel Subida. This is my commentary, this is my own opinion, and this is my own reaction. Ako po si Nathaniel Subida. Keep safe, have a great day, and always remember, always choose to love and to be loved. At kayo po patuloy na nakatutok. Ito po ang Nathaniel Subida YouTube channel. Maraming salamat, have a great day, and stay safe, and bye!